Bienvenue sur Libération Maurice pour un nouvel épisode de l'émission d'investigation Intérêt Public. Zordi sa lemision la, anfet, li plis enn emision pou ki nou get bann revelasion oubien bann denonsiasion ki'nn fer dan enn afidavit ki'nn zire zedi par Rajen Valayden, redakter an sef de Kapital. Ofet, dan sa afidavit la, li denons plizier malversasion selon li, selon so bann anket ki li'nn mene, ki antour bann kontra ki'nn alwe par Mauritius Telecom. Ladan, li vinn avek bann nouvel revelasion konsernan le kontra de 5G. Donk, nou pou koz lor la prinsipalman dan set emision. Rajen Valayden, bonswar. Bonswar, Pravin. Ou'nn zir enn afidavit pou denons ledesou d'enn kontra ant Mauritius Telecom e lakonpagni Huawei. Explik nou sa demars la e de ki proze il s'agit, ek osi ki valer proze nou pe koze la. Bon, ofet, sa demars la, li pa konsern ke bann kontra ki finn alwe a lafirm Huawei. Sa fer pa mal dane ki mo denons plizier bann maldonn dan plizier bann institision de Leta, ant ot Mauritius Telecom. E sou diferan gouvernman, mo finn fer li. E ena bann proze ladan ki nou finn denons li dan plizier bann emision, dayer bann emision kot ou mem ou finn anime. Me a defo ki nou pa finn gagn, ou kone enn zafer ki dimoun pa kone, souvan nou gagn bann kritik, me zot zis vini, be kifer pa al lapolis? E seki dimoun zordi pou bizin kone ki mo'nn al lapolis. Mo finn donn plizier statement. Mo finn al FIU, mo finn al l'ICAC, mo finn fer tou seki bizin fer kouma enn sitwayin responsab, kouma le minis dir, law abiding. Nou finn fer tou, me malerezman, mo pa trouv okenn rezilta. Lanket pa'nn fer? Non selman lanket pa'nn fer, e li paret ki, kouma dir, pe bizin kasiet sertenn bann zafer. E ena enn operasion touf skandal. E kouma plizier fwa mo'nn dir, le Réduit Triangle, li vinn, kouma dir, enn simitier kot anter tou skandal. E sa bann skandal ki mo'nn revele la, li non selman li inplik bann som exorbitan, nou pe koz plizier miliar, lansam de tou bann skandal ki mo finn koze, li tous aproximativman 50 miliar. Right? Kan ou pran kwiv, kan ou pran Safe City, 20 miliar, kan ou pran tou bann diferan proze, Single RAN, ou pran enn seri bann ki inpe teknik, pou bann dimoun konpran, FTTH, accelerated FTTH, ki enn lot soz. 5.1. Showmax, Mars, enn seri bann kontra ki finn alwe. E tou sa kas la, se bann kas fon piblik. Showmax, ki ou pe dir la? Se le servis mem oubien le bwatie? Se le bwatie ki, dayer, a enn moman, le Special Striking Team ti pe fer lanket. Apre, ou trouv diferan inite lapolis pe fer lanket. Me zot lor enn fishing expedition, alor ki li clear cut, pe montre ki, kouma dir, pe sible sertenn bann dimoun, me pa pe rod gagn rezilta. E mwa, mo trouve ki boukou sa bann lanket la pe pietinn an plas e pa pe ariv nanye. Me la, kifer mo'nn al dan enn afidavit? Sa mem. La, ladan, mo trouve ki ou pe dir ki ou'nn gagn informasion depi enn whistleblower lor le proze 5G de Mauritius Telecom. Ek ou dir ladan ki sa whistleblower la, li inplike dan le bid evaluation exercise, e ki ena enn operative, ou ava explik nou operative la kisannla, ki inn apros le whistleblower a plizier repriz pou ki li inflians levaliasion de sa bid la an faver de Huawei. Ben, si li vre, li skandale, me ki proze, ki valer proze nou pe koze toudabor? Bon, ziska ler nou pa finn ena enn sif kler lor la, me li otour de 4 a 5 miliar. 4, 5 miliar roupi. Wi, 4, 5 miliar roupi. E se enn de proze pli inportan de Mauritius Telecom. E dayer, se enn proze, dayer, tou bann operater inn al dan sa sans la, lor bann rezo 5G, e ki ti anonse dan le bidze, e ki enn proze ki kanmem li interesan pou le pei. Me la, seki difer sa skandal la de bann lezot, souvan nou finn gagn linformasion lor bann maldonn, lor gres lapat, lor bann bien ki sertenn bann kad ki finn partisip dan bann proze finn akimile. Wi. Dayer, mo dir li dan mo affidavit, mo finn donn sertin bann non a bann lotorite, e mo dir ki lanket bizin oriante lor bann propriete ki finn aste a Flic en Flac, a Moka e osi a Avalon, par sertin bann OCAD, e ki ti la avan. E malerezman, sa isi pa pe fer. Me kan mo pe koz lafer 5G, seki interesan, ki sa whistleblower la, letan li rakont mwa sa an septanm de lane dernier, bann la rod gres so lapat, kouma li ti parti prenan dan lexersis de levaliasion, e ena enn parti, ena enn dimoun ki enn reprezantan de Huawei, e ki mo sit so non ladan. Wi. Ok. E se enn misie Chen. CXH. Wi. Wi. Ok, me zot tou konn li par Chen. Chen. E Chen Xiaohuang. Wi. E misie la, li mem fer tou bann demarsaz dan Moris. E kot li finn al a plizier repriz, li finn etablir kontak avek sa dimoun, sa manm de komite devaliasion, e finn fer bann propozision, wi, e finn sey inflians li, e finn dir ki sa proze la, li tre inportan pou Huawei a Moris, e bizin par tou mwayin gagn sa proze la. Huawei inn gagn proze la, finalman? E etonaman, ou kone, enn proze de sa lanvergir la, kot ou trouv leminis pe al fer tou kalite inaugirasion, tou kalite anons, Telekom pa finn anons nanye ziska prezan ki finn alwe enn kontra 5G a Huawei. Non, me selon bann informasion, inn done. Inn done. Me pena okenn anons, pena okenn kominike ki dir sa. Non. Me fer kouma zot vinn dir la, non, pa'nn alwe. Kontra finn signe? Wi. Wi, tes pe fer. Kan? Kan exakteman? Desanm. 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 Bon, les mo explik le flow aster. Mwa, mo gagn linformasion la o mwa de septanm. Wi. E seki interesan dan sa revelasion la, mo dir dan mo affidavit, e la mo fer resortir ki se la premie fwa ki enn zournalis al fer, olie ekrir enn lartik, al fer enn affidavit, li met tou seki pena pou dir ladan. Se pou montre le serie, se pou montre la kredibilite de linformasion osi. Wi. Mo dir ki sa dimoun, sa whistleblower la, se enn dimoun ki ena enn konpetans bien rekoni, enn dimoun integ, enn dimoun ki inn al delavan e ki finn osi inform la hierarchi, li finn inform le management de Mauritius Telecom. Me kan mo get sa koumsa la, wi, li pou tre fasil pou ki le pouvwar oubien Mauritius Telecom so management, wi, li idantifie sa whistleblower la, non? Bon, lidantifie le whistleblower, se, mo pa krwar sa bizin priorite pou ninport kisannla. Se, wi, eski seki pe dir li vre, e si li vre, li skandale, wi, kouma ou dir. Wi. E si sa li vre, non, ena bann repons. Kouma le soz mars. Non, ou kapav revel enn skandal, wi, zot al anket lor lafwit dezinformasion. Wi, me se sa mem ki riske arive. Seki interesan ladan, se ki kan mo pe resevwar sa linformasion la, wi, ti ena de reprezantan sindika ki ti akote mwa e enn ansien anplwaye de Mauritius Telecom. Ok. Right? E la, sa bann sindika la osi, e sa size la finn pran, finn diskite o mwa desanm dan enn reynion ki ti ena avek le CEO e le chairman de Mauritius Telecom. Wi. Kot sa bann reprezantan sindika la finn take up the issue avek bann la e inn demann linformasion lor la. E la, mo osi vinn dir ki o mwa doktob, pli presizeman kan Pravind Jugnauth retourn de so mision a Nasion Zini, wi, li informe par so biro ki finn ena sa tantativ la. Donk, seki mo pe vinn dir, finn ena lapros pou bribe enn ofisie pou inflians sa lexersis la. Wi. Finn ena sa ofisie la finn al inform so management. Sindika finn koz sa avek le management. Wi. Le Premie Minis ti okouran. Malgre sa, inn alwe kontra la. Malgre sa, o mwa de desanm, finn alwe le kontra. E seki pli grav, wi, nou pe fer sa a enn moman kot ena plizier lanket de lapolis, de la FIU, de l'ICAC, inplikan Huawei, inplikan Huawei, Mauritius Telecom, wi, wi, e bann diferan protagonis. Wi. Dan enn sitiasion normal, dan enn pei eta de drwa, dan enn konpagni kot pe koz prevalans de la bonne gouvernance, kot le CEO gramatin tanto li gargariz avek sa bann slogan la. Le nouveau. La moindre des choses, wi, se ki zot debar Huawei, si sa, kouma ofisie la pe vinn dir, ena nimero loto dan ki sa bann dimoun la ti vinn lakaz kot li, pou deal avek li. Wi. Mo ena nom de la personn, dayer mo donn le nom, eski sa dimoun la, li interact avek ofisie Mauritius Telecom, li enn accounts representative de Huawei. Seki inportan konpran ladan, se ki enn reprezantan Huawei, inn al anver enn manm evaluation committee, si nou kapav apel li koumsa, pou esey gres so lapat pou ki Huawei gagn kontra 5G Mauritius Telecom, ki selon ou, li estimated a enn valer ant 4 ek 5 miliar roupi. 4 ek 5 miliar. E kouma mo dir, se enn pattern. E mo explike, ou ena enn pattern ladan ki ou fer enn tender taye sur mesure, ou fos dan levaliasion. Dayer, mo dir li dan le ka de Single RAN, finn ena tampering dan lexersis evaliasion. Dan le ka kan ti aste bann outi pou optimizasion, kan pe trouve ki Huawei pa pe gagne, enn lot fourniser pe gagne, lerla ki zot fer, zot fer tou kalite koustik pou ki Huawei gagne. Ou konpran? E mem dan sa ka la, seki inn arive la, se ki ti bizin debar Huawei de sa lexersis la, dife ki linn fote, li finn, dayer dan bann kloz de kontra de tender, li klerman spesifie ki ou pa kapav vinn inflianse, ou pa sipoze vinn bribe. Me sa dimoun Mauritius Telecom la, donk si li pa donn so aval, Huawei pa gagn kontra la, ou kouma li marse? Pena zis li, ena enn komite evaliasion, ou kone enn evaliasion, li fer lor trwa baz. Nou ena enn evaliasion, plizier etap. Non, plizier etap, notaman trwa etap ou ena. Enn evaliasion teknik, enn evaliasion finansier, enn evaliasion komersial. Dan le tender document, li deza spesifie le weightage ki ou akord a sak evaliasion. Ou konpran, sa li kler. Donk, pou enn soumisioner so lof pase, li bizin dabor compliant, e lerla konpetitif lor sa kriter la. Wi, sa nou dakor, sa nou dakor. Me Huawei, li pe bizin, par exanp, si ou gagn bann firm kouma Siemens, kouma Ericsson, ki pe bid e ki konpetitif. Wi, nou gete ki'nn arive lor bann ekipman ki'nn fourni lapolis dan kad proze Safe City Camera. Exactement. Se bann ekipman ki ti pe al. Dayer, ou kone, ena enn exersis osi ki fer, se ki ou get bann problem ki ou pe gagne avek sa fourniser la. E se pa mwa, se enn manm di board, Misie Nirmal Sadal, ki ti vinn a la televizion nasional pou vinn dir bann menas ki Huawei poze pou lakonpagni. Li ti dir ki pa kapav, pa kapav met tou dan enn sel panie, pa kapav. La ou gagn konpagni ki pe vinn, zisteman. Zisteman. Donk, sa bann manm board la, sa bann dimoun ki ti okouran, zot bizin pran zot responsabilite. Me si, kouma dir, sa whistleblower la, li pa'nn aksepte li. Li'nn denons sa o management. Li'nn denons sa partou kot li ti kapav denonse an intern. Ziska mem li'nn vinn dir ou sa. Be ki explike ki zot fer fi de sa bann malversasion la, ek sa bann lespes trafik d'inflians la, pou ki sa bann linflians ki pe rod mete lor li la, pou ki ziska mem, parski mo gete la, ou dir koumsa, pwin 25, an septanm 2023, Huawei operative a plizier repriz inn al a so rezidans e inn dir ki pou entertain any demand in return of a support in the bidding exercise. Savedir ninport seki li pou demande, bannla pou donn li. Be si li, li'nn refize, mo kestion la, be kisannla so demand zot inn al entertain, pou ki management, ki PMO, ki zot tou fer fi de sa bann denonsiasion la, malgre sa, selon ou informasion, an desam 2023, zot inn donn kontra la a Huawei, kontra 5G. Dayer, dan plizier bann lanket ki pe amene, mo'nn dir, boukou ladan li konsern Huawei, bann kontra ki'nn donn a Huawei. Bann kontra, bann lanket ki pe fer lor lansien CEO de Mauritius Telecom, sa osi li port lor bann kontra ki finn al done a Huawei. Ladan, linformasion ki nou ti ena, ki ena boukou dimoun o ba de lesel osi, ki inplike. Ena, selon nou bann informasion, finn gagn biye avion pou al Malezi. Ena finn gagn bann fasilite, finn gagn peyman kareman, ki zot inn investi dan bann propriete e ki zot inn lwe sa bann property la avek bann ofisie Huawei tou. Donk, ena enn seri bann ramifikasion. Me dan sa ka de 5G la, li flagran. Parski kan inn ariv sa event, sa epizod la, li ti le devwar di management de Mauritius Telecom pou pran enn desizion pou debar Huawei de sa lexersis la. Wi. E alor, ou kestion li pertinan, kifer inn les li ale, kifer, a ki nivo ena enn inzerans, e la mo panse li depas le kad di management e mem di board. Parski si le Premie Minis ti okouran, li ki dir li konbat lakoripsion, lafrod, li krwar dan labonn gouvernans, Bondie kone dan ki, tou bann slogan ki abitie dir la, me li ti bizin azir. Li ti bizin azir. Sel foto ki, sel zafer ki mo'nn trouve, le Premie Minis, sel zafer ki mo'nn trouve, apre li pe fer minn dan Gran Basin. Right? Li bizin vinn kapav explike zordi kifer, kan li ti ena linformasion la, e avek tou sa skandal ki ena, e ki so bann manm board finn al lor televizion nasional, finn dir ki Huawei reprezant enn menas, wi, e kifer? E la, kan nou pe koz Huawei, mo espere bann dimoun konpran, nou pa pe atak, sipa enn pei, sipa Lasinn, oubien nou pe koz, se enn konpagni, se bann dimoun, se bann dimoun de sa konpagni la, ki ena enn pratik ki al a lankont de lalwa, wi, wi, e ki li port prezidis a bann lezot soumisioner, e li pa fer oner o pei. Be, mo ena enn kestion pou ou. Tousala, mo pa kone si pa ena enn koinsidans extraordiner avek sa, me sa all inclusive press trip paid by Huawei la. Wi. Be, sa inn fer pou met, mo pa pe fer akizasion lor personn, me eski sa inn fer pou ki personn pa koz lor la? Mo pou dir ou, ou kone ki mo pe koze la, ti ena enn vizit ki Huawei inn organize. Non, non, non. Mo kone exakteman ki ou pe dir. Ou kone le dram dan tou seki pe pase, ek la, sa affidavit la, li enn challenge pou lansam de lapres. Lapres ki li dir, li donn bann informasion presi, fiab, li swiv deontolozi, mo trouv bann gran, gran editorial ki pibliye tre souvan. Me sa, li enn challenge. Parski o moman ki pe sign le kontra de 5G, enn bon parti lapres ti dan Shenzhen. Zot ti pe fer zot press tour laba. E mo donn ou lagaranti ki finn ena bann kontra ki finn signe, ki san presedan, avek bann group de pres. Ena bann instriksion ki finn donn sertin bann zournalis. Ena presion ki finn mete lor sertin zournalis pou pa ekrir lor Huawei. Dayer, kont Huawei. Kont. Dayer, mo trouv bann piblireportaz extraordiner. Toudakou, ou trouv bann reportaz pe fer lor seki pe fer dan Dubai, ki Huawei pe fer dan Dubai. Mo trouv ena kamarad, bann konfrer de lapres, ki pe fer reklam laptop. Mo trouv bann lartik ki pibliye dan sertin zournal, ki pran verbatim seki ena lor sit Huawei, finn tradir, finn met lor zot paz. E sa, li kler. Mo konpran ki ena lapres pe pas par bann moman san presedan, an term de kriz finansie e tou. Sirtou avek sa gouvernman. Avek sa gouvernman la. E ki zot a la mersi de plizier bann corporate, bann sponsor. Me selman, eski zot pou vann zot lam? Eski zot pou sakrifie? Eski zot pou aksepte kan mo dir ki ena enn menas lor lasouvrennte dizital? Wi. Sa mo pe trouve la, network integrity. Kan mo dir ki lintegrite nou rezo. Personal privacy. Right? Lor personal privacy. E lor personal privacy la, la mo vinn koz lor Verint. E lor Verint, ziska ler. Nou koz enn ti moman. Wi. Me li inportan nou res lor proze 5G la. Ok. E enn kestion ki mo ena pou ou, kifer se ou ki pe denonse e pa le whistleblower ki'nn revel tou a ou? Anfin, kifer ou ki'nn dir affidavit? Li, nou kone, li'nn fer so par de soz, li'nn denons sa management. Management, selon ou, pa'nn fer nanye. Bon, dernie fraz mo affidavit, mo vinn dir ki sa affidavit la finn zire pou kapav, o non de bann konsitwayin, pou ki dimoun konpran. Parski lapopilasion bizin konpran zordi. Mo'nn swiv tou etap. Mo'nn al lapolis, mo'nn al dan tou enforcement agency. Mem lor 5G, non? Mo'nn koz, non, lor 5G, nou fek konn li. Ou konpran? Me konbien ekrir mo pou ekrir? Mo ti kapav ekrir enn lartik, ankor enn lartik. Li ti pou enn lartik de plis. La, zordi, mo finn pran ledevan, mo'nn al zir enn afidavit, seki met mo kredibilite, mo integrite an ze, mo pe al dir, ala seki'nn arive. E la, lemond antie, ki sa bann soumisioner ki'nn partisip dan sa bann exersis la, ki bann reprezantan diplomatik dan Moris, tou dimoun, zot kapav pran sa, zot kapav servi li, nou kapav al lakour demin gramatin, si Telecom anvi, li kapav pourswiv mwa, si sa bann dimoun la anvi, zot kapav pourswiv mwa, nou ale, nou trouv, nou rant o fon de laverite. Me mo mintenir tou seki mo'nn dir ladan, otan an mon am e konsians, li vre, se bann zafer ki'nn arive. E li enn gran danze pou sa pei la. Donk, e li drol efektivman ki o moman ki sa kontra la pe signe, ou pe dir ki ena enn vizit peye par Huawei pou bann lapres an Chine, an Shenzhen, a sa lepok la. Me selman seki tout osi troublan, nou kone kan zot fer bann gro, gro proze ki zot kalifie kom milestone, tou kalite mo zot kapav servi, zot pa rat okenn lokazion pou fer enn inogirasion oubien enn lanons. Taler la, ou'nn dir li, me ale, boukou proze souvan trife de maldonn dan so alokasion, me zot fer gran, gran signatir lakor, gran, gran anons, be sannla, mo res bet, kifer zot pa'nn fer li? Poz ou lakestion. Parski, alon le dir klerman. Emtel ek Mauritius Telecom, se de pli gro konpagni telekominikasion a Moris, ek zot bann adverser sur le mem marse. Wi. Konkiran, wi. Wi, konkiran. Me Emtel inn fini anons 5G, inn fer tou kalite gran, gran kanpagn piblisiter, tousala otour de la. Me li inpe drol ki Mauritius Telecom, li pa mediatiz pou li osi koumsa, non? E la, seki osi mo ti revele dan enn nou bann lartik, ki le bid de 5G pou le proze d'Emtel, Huawei ti otour inisialman le 100 milion dolar. Right? Seki preske mem. Seki, non, e par laswit, li finn diminie par plis ki 50% pou kapav match bann lezot konpetiter lor sa. Wi, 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 wi. Alor ki dan sa ka la, selon mo linformasion, ladiferans ant Huawei e lot bidder, soumisioner, sete danviron 15 milion dolar. Me Mauritius Telecom pa finn trouv li fit pou al negosie avek sa lot konpetiter la, parski ou kone, ena enn evolision ki pe arive dan sa domenn la. Dayer, resaman, mo'nn diskit avek bann exper an telekominikasion an Inde, ek osi bann dimoun, bann Singapourien. Bann la dir mwa, zot pe bouz plis ver enn, seki nou apel enn Open RAN. Setadir, kot plizier bann teknolozi kapav konpatib. Setadir, ou pa servi. Parski lozik ki Huawei ti pe servi tou sa letan la, li bizin armoniz le sistem, bizin ena tou ekipman Huawei. Pou pa kree bann clash, bann problem lisans e tou sa. Me o Zapon, zot pe al ver enn Open RAN, an Inde osi. Donk, pena okenn explikasion, okenn exkiz zordi ki ou vinn dir mwa ou pa kapav al negosie avek lezot operater, avek lezot soumisioner. E kifer sa komite evaliasion la, parski la, seki pe arive. Ki mem si ou Sherry Singh ou si ou Kapil Rissol, se zis old wine in new bottle. Mem zafer. Lakontinite. E linsolans de Kapil Rissol, li pe vinn pli troublan. Parski li pe bouldoze, li pe ale mem. Nou koz lor pwin 16, nou pou terminn lor la. Ou dir ki gouvernman Moris has been carrying intrusive surveillance using the equipment acquired from Verint. Verint, wi. Be, mwa, mo trouv intrusive surveillance, aster pe met dan lalwa FCC pou fer li, ou pe dir pe deza fer li. Zisteman. Seki mo pe fer dimoun konpran, kan nou pe koz intrusive surveillance, lalwa se intersepte bann call, mesaz lor tou kalite device. Ou kone, sa fer plis ki 5 an, 6 an ki mo pe koz lor asa sa bann ekipman la. Dimoun ti pe krwar mo pe koz enn zafer fiksion. Kan misie Danish Elia vinn zir so afidavit, e kan li vinn explik provenans de santenn de milion ki lor so kont, li vinn dir ki li'nn gagn sa kas la atraver bann kontra ki li'nn gagne ar PMO. Right? La ki dimoun koumans konpran, be ki sa bann kontra ki'nn donn li la? Wi. Letan ou al konpran, me ki kontra inn donn li, se bann kontra lekipman de sirveyans. Seki zisteman mo ti pe koze pandan dezane. E nou ti ena prev lexistans sa bann ekipman la. Nou ena linformasion ki sa bann ekipman la, dayer mo dir li dan mo afidavit, mo donn bann sit kot sa bann ekipman la finn plase lor bann diferan lesanz, lesanz Ranpar, lesanz Rose-Hill, Floréal, partou ti instal sa bann ekipman la. E kapasite de sa bann ekipman la, se intersepte, tou dimoun ti, kouma dir, ti etone, ti anba lao lor zafer kan zistwar sniffing ti pe rakonte lor Bezakote, san ki zot rann zot kont ki sa seki ti pe fer depi plizier lane, ti pli, boukou pli, pa pli grav. Sa se exakteman. E la, zot valer dizour, ena enn deziem, ena enn upgrade ki'nn fer lor sa bann ekipman la, finn renouvle bann lisans, e kapasite sa bann ekipman la, li depas ou limazinasion. Li kapav, ou kone, li pa neseserman ofet konekte avek enn rezo, li kapav balie lor bann frekans, li kapte tou kominikasion ki pas lor la. Li intersepte tou. Li kapav sanz ou bann mesaz. Li kapav lir ou tou seki ena lor ou portab. Li kapav, ena bann posibilite enorm, se enn ekipman, WhatsApp, Signal, tou zafer. Enn ekipman ki'nn fer, se enn ekipman ki'nn fer par bann Izraelien. Ok? Wi, wi. E bann la, dayer, mo donn non sa bann Izraelien ki vinn Moris e ki'nn deal lor sa proze la. Mo'nn explike kouma pou gagn komision, fer kouma dir sa bann ekipman la ti pe kout 500, 600 milion, ou pas li par enn intermedier pou fer li kout, sipa, 1,2, 1,3 miliar. Parski intermedier bizin gagn so komision. Lor la isi, non selman zot pe intrude dan privacy dimoun, me lor la, pe bez kas. Wi, be savedir lor enn zafer koumsa, ou fer marz seki ou anvi. Marz seki ou anvi, parski ou kone proze defans sa, ou pena pou donn explikasion, pena lodit, pena nanye. Depi anviron konbien letan sa, Rajan? E 2017. 2017. 2017. Aster, mo pou dir ou enn zafer. Samem kan nou trouve dan bidze, zot ti earmark 4 miliar roupi pou sa bann proze la. Lor plizier bidze, sak lane, met li, me dimoun pa pran kont, ou konpran? Seki interesan, letan ou pe koz FCC. FCC pe vinn donn enn lezitimite a sa bann ekipman la. A sa bann ekipman la, e pou kontign fer seki zot pe fer. Savedir fer li san... Savedir, lerla, la, lalwa vinn kouver zot, savedir ou lib pou ena ekipman la, ou lib pou fer seki ou pe fer, e la, zot deza pe fer li. Se sa ki dimoun bizin konpran. Ki ti anpes zot fer li avan? Ou kone, me non, me zot pas li sou defense equipment. Wi, ou kone, toultan ti pe dir ou sou bann lalwa antiteroris, ki ou kapav fer sa bann zafer la. Me toultan li ti pas par enn lot lakour, li ti pas par enn ziz. Ou konpran? Toultan ti ena enn mem avek FCC zordi, ou kapav fer seki ou anvi. Ou flag enn dimoun, ou ekout so portab, e parski kan ou pas avek enn ziz, ena enn debi, ena enn finision, ena enn period. Wi. Me dir nou enn zafer, enn nouvel revelasion ki ou'nn fer, setadir lor sa kontra 5G la, e la ou'nn zwenn afidavit, ki ou next step, oubien ki ou expect apre sa afidavit la, ek sa bann revelasion la? Next step ki mo pou asir mwa ki le plis de bann dimoun, bann lorganizasion gagn sa afidavit la. E ki zot, zot servi li, parski mo zis enn medium, enn mesaze dan tou sa la. Right? Mo finn fer mo travay, mo finn fer nou lanket, mo finn ekrir lartik, dimoun pa'nn swiv, bann lezot pa'nn rod repran, bann institision pa rod fer zot travay, mo finn al met li dan enn afidavit, zordi enn dokiman ki ena enn pwa legal kanmem, e ki zordi, mo espere lezot lotorite pou poz kestion, bann instans internasional, bann lezot soumisioner pou poz kestion. Vwala, Rajan Valayden, mersi pou sa bann informasion ki ou'nn explik nou, seki ou finn dir dan enn afidavit ki ou finn E la osi, wi, osi, mo ti pou azoute, mo finn mansionn linplikasion di sindika ladan. E li ti pou bon, mo espere ki enn zour bann sindika osi vinn dir, parski ena boukou kiksoz ki'nn pase mem sou Sherry Singh, kot bann sindika ti atir latansion, e nou dimoun bizin konpran, bann sindika pa kapav vinn dir an piblik bann kiksoz ki a linteryer de lorganizasion. Kan ou pe koz linplikasion, pou ki nou kler, linplikasion sindika ki ou pe rod dir? Get par exanp, ena enn zafer ki mo mansione ladan, enn moman, sindika, pli presizeman le Telecommunication Workers Union, atir latansion de lansien CEO, Misie Sherry Singh, lor enn organigram ki zot gagne, kot deza mansionn le nom de bann dimoun de Huawei ki pa ankor rekrite, pa ankor fer interview. Wi. Me zot prezan dan enn organigram. Ou mazinn ou? Wi. A ki pwin, e sa bann dimoun la zordi ki fer spesifikasion, ki deside kisannla pou al, kouma pou al kontra, wi, e kouma fer, sa, se tout enn lasenn. Taye sur mesure. Zisteman. Wi. Donk, le sindika, bien okouran de boukou kiksoz, zot finn malerezman, mo konpran ki lame atase, zot marz de manev li tre limite, me zordi ki mo finn fer sa dokiman la, mo finn met sa an piblik, mo panse zot pou ena enn devwar vinn afirme ou nie seki mo pe dir, si li vre ou pa. Allons suivre l'évolution de cette affaire maintenant. Mersi, Rajen Vaeden. Mersi. Mersi a tou nou bann internaut ki finn swiv avek nou set nouvel edision de lemision d'investigasion Intérêt Public, kot sete prinsipalman Rajen Valayden ki vinn partaz avek nou bann eleman d'enn investigasion, d'enn lanket ki li'nn fer lor kontra 5G e ki li finn devwale dan enn afidavit. Anou gete mintnan ki pou arive. Mersi e tre bonn sware.